Täna on 9. mai ja oleme Viljandis, toimumas on Võmm. Mul on siin hästi turvaline seista. Minu kõrval on abipolitseinikud Anti Peri ja Andre Välimets. Kuidas abipolitseinikuks saaks? Väga lihtsalt. Lähete veebilehele www.abipolitseinik.ee, täidate vajalikud dokumendid ja vaadatakse taust üle ja ma usun, et siis oletegi abipolitseinik. Tausta ülevaatamine tähendab mida? Kui oled ikka elus pahandusi teinud, siis abipolitseinikuks ei saa? Jah, kriminaalselt karistatud ei tohiks olla, vähemalt 18 aastat vana ja võiks ka füüsiliselt heas vormis olla. Nii, füüsiline hea vorm ja põhjus, miks teist abipolitseinikuks sai? Põhjus on ikka sellepärast, et tahad anda panust enda ühiskonnale, et kui sina ei tee ega keegi teine sinu eest ka midagi tegema ei hakka. Kuidas selle füüsilise vormiga on? Kas tuleb teha kehaline test, et mida sa üldse, kas sa joosta jõuad, mida sa pead suutma sportlikus mõttes ära teha abipolitseinikuna? Jah, kõige lihtsam ongi 3 kilomeetrit jooksu 25 minutiga, siis on, kui sinna aega saad, siis on tehtud. Abipolitseiniku töö on milline? Vastutusrikas kindlasti. Elanikkonna kaitse on väga tähtis, et see on põhiline asi kindlasti. Ja ma ei teagi, et olla olemas lihtsalt. Saan ma õigesti aru, et see töö ei ole tasustatud? Just, see on vabast tahtest ja kohustundest. Aga kuidagi peab ju tööl ka käima ja raha teenima. Mis on teie päris töö? Päris töö on ettevõtja. Ja abipolitseinikuna võtate ja panustate kui tihti ja kui palju tuleb seda ette? Oleneb olukorrast, et kui palju vajadust on ja samamoodi ka, kuidas endal vaba aeg on. Millised need vajadused on? Millal on tulnud teile kutse, et nii, nüüd on vaja kiiresti reageerida? No oleneb sellest, et kui palju patrulle on, kes on mingeid üritusi toimumas, kes on palgapäevad näiteks, siis on see vajadus suurem, et siis inimesed tulevad rohkem välja ja siis ka on vaja siis panustada rohkem. No rohkem panustada. Kui palju teie panustate, Andre? Tegelikult on see panustamise aeg, mida võiks abipolitseinik aastas teha, on 60 tundi. Minul on see umbes 2-3 korda rohkem. Kui palju Viljandis on abipolitseinikke? Hetkel peaks olema 40-50 kanti. Kui palju nendest on mehed ja kui palju nendest on naised? Pead ei anna, aga peaks enam võrdne olema, kui ma õieti tean. Nii, ja mis on olnud kõige kriitilisem ülesanne, mis on teil tulnud abipolitseinikuna täita? Ja millal te peate andma politseile töö üle? No, ütleme nii, et kui on mingisugused agressiivsemad joobesjuhid näiteks, et sealt peab kindlasti võtad olukorra kontrolli alla ja sealt politseile üle andma. Milline on teie kõige keerulisem olukord, kus te olete pidanud abipolitseinikuna osalema? No, ütleme näiteks relvastatud olukorras, kus inimene näiteks tardirelvaga õhku paugutab või relvaga seda kunagi ei tea. Need on niisugused ekstreemsemad, kus siis tunne, et adrenaliin läheb üles ja siis tuleb ennast rahulikuks võtta ja vastavalt siis sellega käituda. Kuidas enda rahulikuks võtmine täpsemalt käib? Tuleb välja hingata, rahulikult mõelda ja nagu öeldakse, kõik on ajapikkune protsess, et kuidas sa ise mida rohkem sa seda tööd teed, seda rahulikumaks muutud. Võib-olla lõpetuseks siia mõned nõuanded, millest algab turvalisus, mida saab iga inimene teha, et oma kodukohta turvalisemana hoida. Lisaks sellele, et ta saab minna abipolitseinik.ee veebilehele ja kandideerida ka abipolitseiniku kohale. Päris keeruline küsimus, aga ise tuleb olla kohusetundlik ja pidada reeglites kinni ja ega see muud ei olegi, et nii on. Ja Anti, millist nõu annate teie täna abipolitseinikuna kõikidele inimestele? Millest hakkab inimeste turvalisus? Igas linnas, mitte ainult Viljandis, kogu riigis? Igast, millest hakkab sellest, et iseendast, et igaüks peab ise oma panuse andma, mitte vaadata telefoni, kui midagi toimub, mitte seda filmida, vaid sekkuda, kui on, nagu näete, et olukord saab lahendada niimoodi. Aga kõik sellest hakkabki iseendast. Nagu näete,
Viljandis on turvaline, härra Anti ja Andre seda kinnitavad ja kui sul ka tekib tunne, et sa tahad aidata kaasa kogukonnas sellele, et meil oleks lihtsalt turvalisem elada, siis ma soovitan nende meeste kombel kandideerida abipolitseinikuks.